Tere tulemast Põlva Maarja kirikusse. See on vana Varomaa üks vanemaid kirikuid, kuigi mitte päris sellisel kujul, nagu ta praegu on, aga sellegi poolest, et päris täpselt ei tea, arvatakse, et siin 13-14 sajand küll on juba siin Orajõe orus kirik asunud. Siis tsisterslased kuuldavasti on selle rajanud, neile meeldis niimoodi orgudesse oma kirikuid ehitada ja selle tõttu ka meie kirik erineb võib-olla päris suurest osast muudest kirikutest. Selle poolest, et kui siia kirikutorni ronida, siis ega väga kaugele ei näe. Näeb kaubamaja katust ja Põlva kesklinna majasid, aga sellist hunnitud vaadet nagu mõnest teisest kirikutornist, mis asub kõrge künka peal kogu ilmale näha, seda meil ei ole. Me oleme Maarja kirik Orajõe orus, Orajõe sellise pöördepunkti peal, et võib-olla see Põlva nimiga selle pöörde koha järgi on tulnud, kuigi on ka nii nagu paljude kirikute puhul legende sellest, kuidas kirikumüüri sisse olevat sisse müüritud üks põlvitav tüdruk või neiu selleks, et need müürid järgmisel päeval või öösel pärast ehitamist kokku ei variseks. Aga noh, kes see teab, neid legende rahva suu mõtleb välja. Igasuguseid tähtis on see, et see kirik siin on. Kõige vanem osa on siis läänemüür, see torni osa, kust siis kogudus ka siseneb kirikusse. Ja kirikuma praeguse kuju on saanud õieti alles 19. sajandil. 1845 pühitseti ta siis niisuguses suuremas vormis, nagu ta praegu on, kuna inimesi oli maa peale palju saanud ja kõik ei mahtunud ära kirikusse endisel kujul. Ja sellest ajast pärineb meie altarimaal Kristuse ülestõusmise stseen, mis on päris rikkalik oma detailide poolest. Ja kui ühel päeval jõuame ka nii kaugel, et saab selle maali ära puhastada ja värskendada, siis on meil paremini näha, et praegu tuleb tulla üsna lähedal, et leida seal üles kõik need tegelased, kes ülestõusmis pühade loo juurde kuuluvad, olgu siis salvikandjad naised, olgu põgenevad roomasõdurid, olgu siis Kristus jalge alla tallatud vana madu või taamal ka Kolgata mägi oma ristidega ja päikese tõusvaegne Jeruusalem. Vana altarimaal ja vana kantslitükid on ka säilinud, need, mis olid siis enne 19. sajandil toimunud kiriku ümberehitust ja need on eksponeeritud kiriku seintel. Siis ajalooline altarimaal püha õhtusööma ja stseeniga ja siis ka mõned apostlid siis arvatavasti toonase kantsli tükkide pealt on siin seinte peal. Ja kõige võib-olla värskemad asjad kirikus on tegelikult need külgrõdud, siin kahel pool külg löövides. Need samuti pärinevad ajast, kui inimesi oli maa peale palju saanud, nimelt 1990. aastate algusest, kui inimesed tahtsid suure hurraaga kõik tulla ka kirikusse ja eriti jõuluõhtul oli vaja, et kõik ümbruskonna koorid saaksid laulda. Vähemasti nii on mulle räägitud, et see oli see põhjus, miks siis õpetaja Georg Lillemäe ajal need külgrõdud siia ehitati. Aga tuntud kirikuõpetajaid on siin olnud mitmeid, et viimased saksa soost pastorid oli lausa kolm põlvkonda, vanaisa, isa ja poeg Schwarzid, kes elasid siin Põlvas ja teenisid kogudust. Esimene Eesti soost kirikuõpetaja Kivisik emigreerus sõjapäevil läände ja tema järel oli päris pikalt siin õpetajaks Jüri Kimmel, kes oli Tartu Ülikooli koguduse viimane õpetaja enne sõda ja kellel oli ka võimalus emigreeruda, aga ta oli ka selline vaimumees, ta sai ilmutus, et tema koht on jääda Eestisse ja siia ta jäi ja mõneti ta elas siin ka sellise elava märtrina. Päris pikalt elaski koos oma perega siin samas kiriku käärkambris nende külmade kivimüüride vahel ja pidas oma moodi võitlust ka punase võimuga, küll mitte relvastatud, aga sõnarelvaga võitlust ja temast räägitakse siia maani ikka väga suure lugupidamisega väga muhedaid lugusid. Tal oli siis kolm last ka siin ja ega see lihtne ei olnud väikestes ruumides ära mahtuda. Aga kuidagi tuldi toime ja siin
kiriku käärkambrist, aga siit ilmast lahkus ühel pühapäeva hommikul enne jumalateenistuse algust, olles kiriku uksed avanud ja organistile laulunumbrid andnud. Ja siis, kui inimesed jäid ootama, et miks jumalateenistus juba ei alga, et kell on juba täis saanud, ja läks siis keegi kiriku vanematest vaatama ja leidis, et õpetaja Kimmel oli siis käärkambris oma magamistoas Jeesuse pildi alla kokku vajunud ja surnud. Ja esimene laul tuleks pühapäevaks, mille ta oli valinud, oli ka väga tähendusrikas, kõrged, uksed lahti, minge Sionisse, laske mind. Nii et selline tõesti õnnis ja ilus lahkumine siit ilmast oli tema. Ja pärast seda sai põlvakogutsepetajaks Georg Lillemäe, kes hiljem lahkus Luteri kirikust ja on rajanud oma usulahu siia samasse Põlvasse ka. Ja õpetaja Üllar Kask oli mõnda aega siin ja siis 2007. aastast olen siin olnud õpetajaks mina. Meie koguduse võib-olla niisugune eripära on ka see, et meil on oma kool 2019. aastast. Ja see on ka kogudusega küllaltki tihedalt seotud, nii et kooli õppeaasta jooksul iga nädal algab esmaspäeva hommikul kirikus hommikupalvusega. Nii et mida aasta edasi, seda rohkem on esmaspäeva hommikul inimesi rohkem kui pühapäeva hommikul kirikus. Nii et kogu koolipere siis alustab nädalat siin kirikus ja ka aktused ja muud suuremad sündmused on kirikus, nii et see on ka lastele ja peredele selliseks tõesti kodukirikuks ja koduseks paigaks. Meie kandi meestest tuntumaid on õpetaja Jakob Hurt, kes on sündinud Himmastes ja kelle mälestuseks on siin kiriku seina peal ka mälestustahvel olemas. Ta ei ole siin küll õpetajana teeninud, aga ta oli jah, meie kandi mees. Ja siin on tema vanemate hauad, siin on ta üles kasvanud ja see oli ikkagi lapsepõlves tema kodukirik, nii et me peame teda ka omamoodi oma meheks ja meie kooli nimi on ka Jakob Hurda järgi saadud, et ongi Jakobi kool, sest ka seda kultuuripärandit, mida Jakob Hurt uuris ja hindas, peame meie oma koolis ka oluliseks, samamoodi nagu see vaimulik pool, et ta oli ju võib-olla paljude eestlaste jaoks tuntud kui rahvakultuuri ja pärandi uurija, aga samas ta oli ikkagi ennekõike kirikuõpetaja. Nii et need kaks poolt meie arvates käivad hästi kokku.